Oras ne'e juís hamutuk 35 mak hala'o knaar iha tribunál sira. Juís sira-ne'e kompostu husi juís na'in-haat iha Tribunál Rekursu, balun iha Tribunál Distritál Dili, Baucau, Suai no Oekusi, oinsá atendimentu juís sira-ne'e ba kazu hotu ne'ebé akontese iha rai-laran, tuirmai esplikasaun Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál Timor-Leste, Antonino Gonçalves. 35. Haat iha Tribunál Rekursu, sira seluk ba iha Tribunál Dili, Tribunál Suai, Tribunál Baucau, Oekusi. Ida-ne'e sufisiente ona ka lae? La sufisiente. La sufisiente, ne'e mak prosesu mós barak, aumenta tan, i rekursu umanu la to'o ona. Ne'e mak halo rekrutamentu hodi fó formasaun. Mas ne'e só ne'e, mas ita só pratikamente só 2024 mak ita foin hetan juís estajiáriu.